It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and pick me up. Bring all your friends so they can watch. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Tô aqui tomando meu café pra me ajudar, né, na energia que eu vou precisar hoje. Porque, gente, hoje vai ser vlogão, hoje vai ser vídeo grande, porque eu vou ficar aqui na cozinha. Vocês estão escutando um galo cantando. Eu vou ficar aqui na minha cozinha hoje, gente, porque eu vou limpar a geladeira, vou dar uma faxina boa aqui na cozinha e vou estar compartilhando aí com vocês, tá, gente? A faxina aqui na cozinha hoje. Então, eu vou estar limpando a geladeira que já tá com um bom tempo. Pra falar a verdade, eu já até comecei, gente, porque faz tempo que eu tô aqui na cozinha, viu? Já são, acho que 8h20, mas faz tempo que eu tô aqui na cozinha. O galo continua cantando. Eu acordei cedo, gente, já vim aqui pra cozinha pra já começar a dar uma adiantada, senão fica muita coisa e eu perco um pouco a paciência, sabe, também. Aí eu já levantei, eu acabei de trocar de roupa, porque eu ainda tava de roupa de dormir ainda, gente. O galo continua cantando. Eu tava de roupa de dormir ainda, já dando uma adiantada aqui na cozinha. Mas não adianta não, gente, é tanta coisa que tem aqui. Hoje eu vou limpar os armários. Eu tô vendo que já tem que limpar eles por dentro, mas hoje eu só vou dar uma limpada por fora pra tirar a marca de mão, poeira. E o foco mesmo é a geladeira. Precisando limpar a geladeira, faz tempo que eu não limpo a geladeira. E sei que vocês gostam de vídeo na cozinha, então vão lá fazer companhia pra mim, tá bom, gente? Didn't I wait for you? Didn't I say I'm sorry? Didn't I do the best I could? You have high expectations. Don't I know that you've explained it? How I should prove myself to you. But I can't when I'm with you. I need to laugh again. But I can't when I'm with you. I need to find my way by myself. I cannot wait until you hear my story. I cannot wait until I burst. If I could have a day without no worries, maybe I figured out a way to stay. Didn't I put you first? Didn't I reassure you? Did you ever do those things for me? I don't mind complicated, but the line is crossed. I'm waiting for a sincere apology. But you can't when you're with me. You need to find a way. But you can't when you're with me. You can with everyone else, just not me. I cannot wait until you hear my story. I cannot wait until I burst. If I could have a day without no worries, maybe I figured out a way to stay. Didn't I wait for you, yeah? Didn't I say I'm sorry? Didn't I do the best I could? I could. Gente, deixa eu mostrar o antes pra depois mostrar o depois, né? A geladeira, ela tava aqui, eu já até comecei, como eu falei pra vocês, né? Que eu já tinha começado a dar uma adiantada aqui. Eu tirei a gaveta de baixo pra já lavar. E aqui, gente, tava cheio de um líquido laranja. Eu pensei, mas o que que é? Suco de laranja não é. Suco de laranja isso aqui, né, gente? Não é, porque a gente não toma suco de laranja. Meu marido só toma de morango. Eu não tomo nenhum, gente, porque eu não gosto de saquinho, não. Aí eu pensei, mas o que que é? Daí eu lembrei, um dia meu marido foi pegar uma garrafa de refrigerante,
Fanta retornável, e ele falou que tava aberta. Porque aquelas garrafas são ruins de fechar, né, gente? A retornável. Daí deve ter sido o Felipe que pegou e não fechou direito. Ou foi o Andrew que mexeu. Eu não fui. Meu marido que não foi. Aí, gente, tinha vazado líquido. E tava tudo cheio de líquido laranja aqui, gente. Que era do refrigerante, que ainda tem. Olha aqui, ó. Ó. E as prateleirinhas também que eu tirei, gente. Daqui também tava toda melada. Sabe? Aquele melado de açúcar. Porque eu já tirei as toalhinhas ontem, né, pra lavar. Aí na hora que eu fui tirar a toalhinha, tava toda melada, gente. Toda melada, aquele líquido grudento, sabe? Falei, mas o que é isso? Nem me toquei. Hoje que eu percebi que foi o refrigerante que vazou. Porque não fechava direito a garrafa. Porque as toalhinhas que eu forro, as prateleirinhas, como vocês sabem que eu forro, eu já lavei ontem. Pra quando eu limpar a geladeira agora, tá limpa já e seca. Aí eu tive que puxar a geladeira pra cá, né? Lá do cantinho lá, ó. Tive que puxar ela, porque senão as prateleirinhas não saem. Porque é o limite ali da parede ali, e a porta tem que dar mais aquela inclinada pra lá, ó. Aí eu tive que puxar ela, deixar ela meio tortinha de lado assim, pra mim poder tirar as prateleiras pra lavar tudo, né? Porque a última vez que eu limpei, eu não tirei. E hoje precisava, né? Por conta de sair, gente, ó. Tudo melado, ó. Aí dá um nervoso, porque não é ninguém. Quem foi? Não fui eu. Não é ninguém, gente. Quando você mora sozinho, você sabe que a merda que você faz, você sabe que foi você que fez. Mas quando você mora na casa que tem mais gente, nunca é ninguém, gente. Não fui eu, não acho o errado. Deixa eu continuar aqui. Gente, eu não gosto de ficar parando e mostrando, porque eu acho que eu perco muito tempo. Só que aqui eu precisava mostrar pra vocês, né? Que eu tenho que mostrar o antes, pra depois mostrar o depois. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed.
don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Now, no words, no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Now, no words, no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh, nah, nah, nah. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Olha, gente, deixa eu mostrar rapidinho pra vocês aqui, que eu já devolvi as coisas na geladeira. Deixa eu mostrar rapidinho, gente, como eu falei, né? Pra mim, eu perco muito tempo de eu parar pra vir ficar mostrando o que eu fiz, o que eu não fiz no vídeo. Pra mim, vai muito tempo, gente. Eu gasto tempo com isso. Aí, por mais que eu ainda não fiz compra, esse mês eu só vou fazer reposição, gente, de compra. Porque tem bastante coisa, sobrou bastante coisa, graças a Deus. Aí, como eu já fiz compra de mistura, eu também compro essas coisas aqui, ó. Alface, ovo que não pode faltar. Tem mais ovo lá atrás, ó. Mais uma cestinha de ovo lá atrás. Eu coloco tudo na geladeira, gente. Tem gente que deixa o ovo pra fora, batata, cebola pra fora. Não, gente, eu gosto de deixar tudo na geladeira, que pra mim conserva. Conserva e não estraga. Como eu compro por mês, então eu gosto de deixar na geladeira que conserva. Aí tá tudo, ó, abastecido aqui, nessa parte aqui, graças a Deus. Aí eu só vou fazer uma reposição de compra esse mês, que até arroz, feijão sobrou, açúcar. Aí tá assim. Tem alguns Danone ali, sobrou requeijão também. Margarina nem vou comprar, que tem 3 potes. E é isso, gente. Aqui, ali é alho triturado que eu faço, né, pra facilitar a minha vida na hora de fazer comida. Uma dona de casa trabalha fora, é uma vida corrida. Aí aqui, essas coisinhas aqui. Gente, não sei na cara de vocês, mas aqui, ó, abre bolacha, vai pra geladeira. Porque se deixar pra fora, murcha e dá formiga, gente. As formigas entram nos pacotinhos. Aí isso aqui é bandejinha que a gente compra lanche no supermercado. Aí eu coloquei aqui, porque esses farelinhos de bolacha fica tudo aqui na prateleirinha aqui, ó. E só suja. Então, eu coloquei aqui, tive essa ideia de colocar aqui, ó. Ficou bom, ó. Aqui tem 2 chocolates que sobrou da caixa de bombom. E é isso, gente, ó. Tudo limpinho, organizadinho. Graças a Deus. Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame for what we are. I'm not sure that we can keep getting out of emotion. Bide our time and proceed. Calculate in the equation. Spending time on my own. Oh, you're never there to answer on your phone. Even though you're alone, I wish that I could hear the words for me to carry on my own, to get me home to where I belong. No, I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed.
solve the equation. I'm not sure, I'm not sure. Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to see. I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate in the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation. Ooh, I'm falling like a hit fly down to your feet, crawling on my knees. I face the concrete, taste of blood in my mouth, but I don't really care. Oh no, I'm wasted like a Sunday on a Tuesday. I think I need to Mayday, but what would I say? How come I messed up so bad in the first place? I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. I've been dreaming with my eyes wide open, never saw the star closing in. So I blame it on the stars, I blame it on the rain. I ain't saying your name, I ain't saying your name. We're messy like ninjas in your bedroom, dirty like the dishes on the table. We're broken like china, but no super glue can fix us now. I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. I've been dreaming with my eyes wide open, never saw the star closing in. So I blame it on the stars, I blame it on the rain. I ain't saying your name, I ain't saying your name. Smash the castles made of sand, then we both set fire to the playground. You hold my hand and then you say you gotta go and meet somebody you found. We smashed the castles made of sand, and then we both set fire to the playground. But it's not our fault, no, no, it's not our fault. I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. I blame it on the stars, I blame it on the rain. I am saying your name. I've been dreaming with my eyes wide open, never saw the star closing in. So I blame it on the stars, I blame it on the rain. I ain't saying your
concrete face, loving romance in the madness. You got me good, baby, keep on coming back to you. I know that you know it, 'cause you already messed it up. I'm pretty sure you're born like this. Talk before you think it's your original touch, but I guess it kinda works on you. You got me paper thin, doing concrete face, diving romance in the madness. You got me good, baby, keep on coming back to you. I know that you know it, 'cause you already messed it up. It up. You got me paper thin, doing concrete face, driving romance in the madness. You got me good, baby, keep on coming back to you. I know that you know it, 'cause you already messed it up. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now, and the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Picture of you. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb. And all that I have left from that time is a picture of you. I could talk to you for hours, and we stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. I don't know why I threw away what we had. What's wrong with me? I don't know why I threw it all away. And I remember
day that I've spent with you, the look you had upon your face when I said goodbye. I walk the streets of silence, tears stream down my face. Stuck in an endless cycle, will my luck ever change? It's only you, only you can turn my world upside down. It's true, now I wish we could erase and rewind. I'm bringing back the fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious. Bringing back the fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious. Stuck in an endless cycle, will my luck ever change? It's only you, only you can turn my world upside down. It's true, now I wish we could erase and rewind. I'm bringing back the fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious. Bringing back the fire, fire, fire. It's burning with desire, desire, desire. My love will take you higher, higher, higher. Becoming victorious. Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. Let's live life without regrets. Girl, put your faith in me, even though we just met. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret.
Girl, you should wear a name tag. Vicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body oh so close. No, I can't forget, no. Forget what? When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Cause I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and girl, you should wear a name tag. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud. Girl, you should wear a name tag. I remember those days we were young and had nothing to do. I used to pick you up and drive to a place we could talk for hours. Sometimes we'd run out of words to say, but we didn't mind. Gente, cozinha finalizada, graças a Deus. Nossa, gente, eu falo pra vocês, ela começa a bater agonia. Eu demoro demais, gente. E tá formando um tempão de chuva. Eu vi um pé d'água. Olha, tudo limpinho. Hoje dá pra mim finalizar a cozinha conversando, falando, né, gente? Porque aquele dia não deu. O último vídeo que eu fiz aqui de organização. Marido em casa, filho em casa, televisão ligada, celular ligado. Agora o Andy tá dormindo. Fui ali, dei uma pausa na televisão. Porque o celular dele, porque ele tava mexendo pra carregar. E só tá eu em casa, né? Eu e ele. Então, silêncio. Só o barulho do vento querendo chover. Olha, gente, como eu tinha falado das placas, né? Eu narrei falando das placas, né? Eu coloquei o resto que faltou. Aquele dia que eu finalizei a cozinha aqui, mostrando o dia que eu coloquei a placa, né? Tinha um vão ali, ó, sem colocar. Aí eu coloquei. Aqui também, falei que tinha acabado as placas, né? Coloquei aqui também. Ficou bom, gente, ó. Aí vamos ver, né, gente, o tempo que ela vai ficar aí, né? Que ela vai permanecer aí coladinha, não vai sair
Coloquei aqui no braço da pia também, como eu falei que queria colocar, né? Coloquei. Só que é tudo torto, né, gente? O braço da pia é todo torto, ó. Aí não tem como ficar bem certinho, mas tá bom, tá ótimo. Eu coloquei esse suportezinho aqui também, gente, ó. Aqui, ó, como eu falei, né, que era pouco. Só aqueles 6 lá era pouco, porque eu uso bem mais tempero. Aí era pouco, porque eu também gosto de deixar sal e a farofa temperada ali na mão pro marido e pro filho, né? Quando eles vão tirar a comida deles. Aí eu coloquei esse suportezinho aí também. Ele era, gente, lá, ó. Ele ficava lá, ó. Atrás da porta ali, ó. Pra mim colocar aqueles ali à mão também, né? Pra mim pegar e usar. Aí eu peguei e troquei. Eu tinha comprado aquele lá. Ele é acrílico, nem sei se vai durar muito tempo aqui. Ele é acrílico, só que eu não gostei, gente. Ele é igual o material da geladeira. Eu não gostei pra colocar ali do lado do tempero ali. Não gostei. Aí eu falei, vou trocar. Daí bati um preguinho, meu marido quando veio vai dar azia. Eu pedi 2 vezes pra ele furar lá, ó. Cadê? Fui lá e bati prego lá e bati prego ali atrás da porta. Bati prego lá. Quando ele ver, ele vai falar. Se bater o prego, eu vou falar assim. E é isso, gente. Tudo limpinho por aqui. Meu bambuzinho da sorte tá crescendo. Daqui a pouco ele não vai caber aqui mais. Ou eu vou ter que dar uma podada nele, ou eu vou ter que mudar ele de lugar. Porque, na verdade, esse verdinho aqui, né, já é um tronquinho, ó, que brotou. Mas eu já comprei o tronquinho brotado. Agora esse daqui não. E a pontinha ficou assim, ó. 2 pontinhas aqui amarelinha, ó. Não sei por quê. Gente, o vídeo já tá grande e eu fico aqui falando. Meu fixo tá ali. Fiz um centrinho de mesa novo, gente, ó. Pra usar aqui também na minha cozinha. Olha que bonitinho. É isso, gente. Tudo limpinho. Eu coloquei um arranjinho ali também, ó. Não sei se ele vai durar muito aí. Ou se ele vai se dar na água também. Não sei como é que chama essa plantinha. Eu plantei na terra, tá ali na lavanderia. Eu peguei, como aqui bem na frente da minha sala, né? Lá de fora do portão. Por lá quebrei 2 galhos e coloquei, gente, bonitinho. Até que tá durando, já tá com mais de semana que tá aí, ó. Dei água pra jiboia, aí dei água pra aquela também, já coloquei ela no cantinho dela. Aqui, gente, eu coloquei o vaso de vidro, né? Porque eu tinha colocado com bolinha, pisca-pisca lá no rack, no Natal, lembra? Aí eu tirei o pisca-pisca, a bolinha, guardei e guardei o vidro também. Daí agora eu trouxe ele de novo, porque eu acho mais bonito no vidro, gente, porque dá pra ver, né? Assim, ó. Achei mais bonito no vidro. No vaso de vidro. Ali tem umas frutas, laranja com maçã. Paz pra vida da dona de casa, né, gente? Ver tudo limpinho, principalmente a cozinha, que é onde que a gente passa a maioria do tempo. Pelo menos eu, gente. Quando eu tô em casa, a maioria do tempo eu passo aqui na cozinha. E ver tudo limpinho assim, ó, é muita paz. Nossa, é a minha paz.